Se habilita navegando a su perfil, tocando las tres líneas en la esquina superior derecha, luego accediendo a la configuración, al estado de la actividad de privacidad y confirmando que está activado. Si el problema persiste, busque actualizaciones para la aplicación Instagram en App Store o Google Play Store y, si es necesario, actualice la aplicación para acceder a las funciones más recientes. Si la actualización no resuelve el problema, intente desinstalar y reinstalar la aplicación Instagram en su dispositivo. Si ninguna de estas soluciones funciona, es posible que la función aún no se haya implementado en su país, así que tenga paciencia y espere a que Instagram esté disponible. Gracias por mirar y mantente atento a más consejos útiles en nuestro próximo video.